Minisita wa Kampala, Kabuye Kyofatogabye, Minisita Kabyanga, Honarebo Thembo Gideon Mujuni ori omuny'ishengyero ahabwa Busongora South, Lieutenant Joe Walusimbi ori rdc wa Kasese babanza kuza omu kyaro ekya Mirami omu gomborora eya Karambi ahu abantu bashatu baziikirwe abarimu isheeka, omukazi we hamwe n'omwana waabo kandi aba batsigire abaana bashatu. Bwanyima baija kuza omu kyaro ekya Ibanda omu tauni kanso eya Ibanda ahaziikirwe abaana bashatu ab'eka emwe. So Purezidenti atusindikidde obuyambi oba amabugo ga miriyoni tano tano ku muntu eyafudde naye ate takomye kwolwo era n'atuweereza n'obubaka okugenda ate okujjanjaba abakyali mu ddwaliro kuba batugambye baliyo abantu nga basatu manya musanvu mu ddwaliro so nabo atusindikidde atuwadde obubaka bwabwe tugende tulabe. Minisita yaagaruka yaagira ngu abatuura bahikire kuba nibaruga omu myanya emibi nk'egi. Tulabe naye nga ekisinga obukulu ye message ye akubiriza abantu beewale okubeera mu bifo ebyo ebirina ebiri mu mbeera eyo embi oba ebifo ebyo ebiri mu mbeera nti bisobola okubumbulukuka naddala okubeera ku nsozi empanvu awamu n'okutuula mu migga. So what I can appeal to the people of Kasese is we should heed the president's advice that at a certain gradient we shouldn't stay there completely and also let us vacate the highland areas, we plant trees and stay at the lowland areas. Bamwe omu banyabuzaare abarugirweho abantu baabo baashaba gavumenti kwerugayo okubakwatiraho. To enable the orphans and dependants to forge a growth and development way forward. We shall really be very grateful if government considers our requests. Honarebo Gideon Thembo Mujuni akagwa akahu kabaire yasiima gavumenti okurugayo ekaziikira amaka agarugiremu abanyabuzaare b'abantu aba. Eki niinyenda kusiima munonga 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 ntaine bugarukiro kusiima Yoweri Kaguta Museveni purezidenti waitu kandi chairman wa NRM okuhurira eiraka ryangye kuhurira eiraka ry'abantu ba Kasese ku baagwireho nk'akabi yaahurira eiraka kandi yaatuma Prime Minister kureeba ngu yatuhikaho omu bwire. Aba baahendera barikutaho ebimuri aha bituuro n'okuheerezayo amaziika ga miriyoni itaano eza buri muntu owaatwirwe kuruga omu maka aga kandi buri muntu okiri omu irwariro buri omwe we yaaheebwa miriyoni emwe. Amakuru aga gashakwa Gilbert Muhanguzi.